Pamiarsa, pencocokan miwah penelitian data pemilih utawi coklit rajeg kamargiang olih petugas pemutakhiran data pemilih utawi Pantarlih. Kantos rahina kapitu coklit, sawatara 27,4% saking samastalian data pemilih sampun kacocokang. Ni Putu Ruliana Kusumawardani, anggota KPU Kabupaten Badung, Divisi Perencanaan Data dan Informasi ngwedarang, wenten 1.509 pantarlih sane madue amongan ring kawentenan 759 TPS ring samian wewidangan Kabupaten Badung, sane kapah dados nem kecamatan miwah 62 desa kelurahan. Risampun malantik tanggal 24 Juni warsa 2024, pantarlih langsung tedun ka lapangan antuk nyocokang data pemilih kadulurin antuk gerakan coklit serentak malarapan pangrauh langsung rumah tokoh-tokoh masyarakat ring wewidangan jenek pantarlih madue tugas. Kalanturang ring tanggal 25 Juni, pantarlih nglaksanayang coklit majeng warga disabilitas antuk mastikayang hak pilih ipun. Manut dane, pikobet sane katampenin olih pantarlih salami coklit wantah genah geografis pemilih miwah alamat sane pindah. Duaning asapunika, paiketan dane ngajantenang ring Kabupaten Badung pacang sida muputang tugas inucap kantos ring panguntat masa subtahapan coklit, inggih punika ring tanggal 25 Juni warsa 2024. Paiketan dane ngaptiang majeng krama mangdane ngwantu pantarlih ring sajeroning nglaksanayang tugas saha ngajangkepin dokumen-dokumen sane kabuatang sakadi KK miwah KTP elektronik mangdane data sane kapolihang anut adung, akurat miwah mutakhir. Malarapan wantuan pantarlih artosnyane krama taler ngwantu nyuksesang pamargin pilkada serentak warsane mangkin. Bali Post nguningayang.